Hai, ripengrang. Good morning, sakantinan, namgipa pring, degimara da·alni video-de. Mijalni salo Africa a·songo saksa mande chu ringe gari salgipani gimin anga video-ko ra·baenga ripengrang. Ian aiao man·begipa dukni aro misilbegipa kamrang ong·aha. Maina chu ringe salanichi adita manderangko bia nosto ka·aha. Uni gimin saknataha bang·batakon aro mitamara spotted ong·aha. Uni gimin ringe cha·e mamung saloba garirangko salna gita nangja. Anga an·tangde aiao man·pile nikjok. Uni gimin na·simang maidake nika, na·simang comment section-o na·simang uiatpabo. Ian mijal salni bako Africa a·songo saksa mande chu ringe salenba, gariko salenba, manderangni gari stand ka·e dona, bike stand ka·e dongipa, manderangni rogipa biapko salpruaha. Uno manderang, adita manderangan sakna aro janggitangko gimatdaona sokaha. Uni gimin ripengrang na·simang da·o hai joljol da·o video-ko, adita video-rangko niangna gita man·gen. Uni gimin na·simang iani ja·mano maidake nika video-ko niani ja·mano na·simang name bon·e nienba na·simang comment-o angna uiatpabo. Iasan ong·aigen da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mittelbea. الله أكبر. الله أكبر.